Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, sadatil a'izza, para alim ulama, para masyayikh, para kiyaè, sè rabu malem mangkèn sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Lumajang, Yang Mulia Bapak Kiai Haji As'ad Malik, yang saya sangat muliakan, para seppo binè seppo, hadirin hadirat, Bapak Ibu rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ lan panjhennengngan talu menika dipun takdiraken Allah sareng-sareng memperingati maulidipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân ajunan malem mangkèn èpapangghi sareng Allah di halaman Masjid Nuril Jannah dalam rangka memperingati molodèpon Kanjeng Nabi Muhammad. Malar mandhâr kalabân èstona kaulâ bân ajunan, kalabân kerrongnga kaulâ bân ajunan dâ' ka Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan èpatekka hajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan, kaulâ lan panjhennengngan sadanten mugi-mugi barokahipun lan syafa'atipun Kanjeng Nabi melalui peringatan Maulid talu menika, mugi-mugi hajat kaulâ lan panjhennengngan dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè sakè' pandhârâna èpabârâsa bi' Allah. Sè adhâghâng pandhârâna èpontonga bi' Allah. Sè atanè pandhârâna èpasamporna'a bi' Allah. Sè ta' andi' pèssè pandhârâna èpabânnya'a bi' Allah. Sè andi' otang pandhârâna èpalunasa bi' Allah. Ma' dus-todus ngoca' amin, tako' ma' ètemmo jhâ' andi' otang. Pagghun ètemmo jhâ' andi' otang. Orèng andi' otang bân andi' pèssè bisa èabâs dhâri patoju'en. Mon kaulâ teppa' pangajiyân, mon bâdâ jemaah toju'en rèng-mèrèng sambi awai, biyasana andi' otang. Tapè mon sem-mèsem seggher ta' katondhu, biyasana nèka andi' pèssè. Kèng mon nyabâs mèsemma katon andi' pèssè kabbhi. Amin. Mugi-mugi hajat kaulâ lan jenengan, terutama hajat mudah-mudahan husnul khotimah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon cinta bân rindu ka Kanjeng Nabi, pas noro' lalampana Kanjeng Nabi, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala odi'na nèka èatorraghi kalabân atoran sè saè. Tapè orèng sè è dhâlem odi'na majâu, majâu dhâri sunnana Kanjeng Nabi, majâu dhâri conto-conto Kanjeng Nabi, orèng sè kadhi ka'dinto biasanya dia akan diberikan fitnah, ujian, dan macam-macamnya. Manabi panjhennengngan mokka' Al-Qur'anul Karim, dhâri Fatihah sampè' dhi budi An-Nas, dhâbuèpon Imam Ahmad bin Hambal wonten kitabipun, beliau itu menyatakan dalam Al-Qur'an ada 33 ayat yang resmi memerintahkan kita semua untuk taat kepada Nabi. Dalam Al-Qur'an ada 33 ayat, è Qur'an nèka bâdâ 33 ayat, sè ayat nèka marènta dâ' kaulâ bân ajunan kaangghuy noro' lalampana Kanjeng Nabi. Salah satunya adalah dalam surat Muhammad ayat 33, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum." Yang menurut ahli tafsir, semua manusia, sadhâjâ manossa sè alako yang tidak sesuai, yang pekerjaannya, amalnya tidak sesuai dengan apa yang dicontohkan sareng Kanjeng Nabi, maka amalnya itu tidak diterima oleh Allah. Amalipun niku batal. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu noro' lalamanna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Ahmad Ibnu Hambal setelah beliau menyatakan ini, "Hati-hatilah semua, siapa pun yang dia tidak ikut kepada Nabi, maka akan ada ujian dalam hidupnya. Hidupnya akan penuh ujian, odi'na bhâkal bânnya' musibah, bahkan bhâkal bânnya' sèksa." Lha mangkèn pon napa' ka musibah-musibah nèka? Sè nyamana bhumè musibah longsor, longsor tana longsor è Banjarnegara. Sè nyamana aèng è Jakarta, è Medan, Aceh, banjir. Sè nyamana udara, ghi' bhuru Air Asia, adâ' toron. Sè nyamana apoy, apoy katonon wa' Pasar Klewer, katonon è Solo. Dhâddhi apoy, udara, aèng, bhumè, kabbhi mon mangkèn protes dâ' ka manossa. Ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Bâdâna musibah, adanya ujian-ujian semua ini adalah karena perbuatan manossa. Bânnè kèng Pangèran dhalim, adâ' Pangèran dhalim. Manossana jhâu ghâllu ka Allah. Aghâbây masjid ghântheng padâ èkennengngè tèdung, sè tèdung tokang bèca'. Tanya-tanya'aghi ma' tèdung è masjid, i'tikaf kowa. Laèn i'tikaf bân dung-tèdungan, oi. Mon manyaman, èngghi nèng kanto coba nèng jalan raya, bâdâ masjid, tèngghu bân-abân. Bânnè rèng abhâjâng, rèng dung-tèdungan, tokang bèca'. Aghentang rok sampè' langngè' kapang pètto'. Tanya-tanya'aghi ma' i'tikaf kowa. Membangunnya luar biasa, meminta sumbangan ke mana-mana. Dhing la dhâddhi, ternyata tidak ditempati untuk ibadah. Coba mangkèn nyamana maksiat, nyarèya maksiat kaulâ bân sampèyan. Abâs taon bhâru sè ghi' buruwân, apa sè èkalako? Kemma bânnya' orèng sè akèncèr è pèngghirrâ jhâlân bân orèng sè adzikir dâlem masjid? Kemma bânnya' orèng sè nompèt-rompèt nèng pèngghirrâ jhâlân bân orèng sè adzikir nèko tasbih masjid? Bânnya'an sè dimma, Bu'? Bânnya'an sè pèngghirrâ jhâlân, sè è masjid sakonè', bâdâ sè entar ka masjid ghun ngampong jhukemmè, marè ghânèka molè. Bâdâ aèng nèng bengkona matè. Entar ka masjid can malaèkat, "Ya, abhâjângnga kadhibi'ân sè laèn wa' bâdâ è pèngghirrâ jhâlân. Bâddhina ghuna kemmè, pas molè polè," can malaèkat, "Adâ'." Apa ongghuwân? Coba lihat tuh sekarang itu. Aduh, ya Allah, malem taon bhâru. Sè nyamana mercon sè ka attas kembang api, èocol kabbhi. Ka attas centor, èocol ka attas centor, can malaèkat. Ah, ngajhâk aperrang rèng bhumè koyan. Mabângko ètèmbak dâri bâbâ koyan. Èpacarapa dâri attas bi' malaèkat. Di-budina poso-posang sakalè. Itu kenyataan samangkèn. È masarakat kaulâ bân ajunan nèka bânnya'an sè loppa ka Pangèran. Mon la loppa ka Pangèran, panyakèddhâ orèng loppa ka Allah, èpaloppa ka abâ' dhibi'na posang odi'na. Ya ayyuhalladzina amanu, la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum, ulaika humul fasiqun. Dhâbuna Allah, orang kalau lupa kepada Allah, dia akan dilupakan kepada dirinya. Orang kalau udah lupa sama Allah, lupa kepada dirinya. Katanya dia itu mau bekerja biar bisa makan, akhirnya dia bekerja sampai lupa makan. Ca'na alako, manabi bisa ngakan. Bâdâ orèng alako sampè' kaloppaèn ngakan. Arèya sè koca' loppa ka abâ' dhibi'na kowa. Kaloppaèn ka Allah dhâri sibuk bân dhunnyana. Adhu, mon dhunnya, masyaallah, molaè ghi' lagghu sè èpèkkèr pèssè, yang-sèyang sè èpèkkèr pèssè, sè tèdhungnga mèkkèr pèssè, para' ngèdhâ arembhâk pèssè, tèdhung amèmpè-amèmpè pèssè. Coba, rèng samangkèn. Kepada Allahnya tidak ada. Jhâ' la pèssè sè nèng cèthagghâ pèssè, nèng atèna pèssè. La nyamana pèssè cekka'. Asadhâka ta' sadhâka, tako' mè' pèssèna korang. Ta' sadhâka. Nyombhângnga masjid, masyaallah, nyombhângnga ka masjid, adiskusi bân sè binè' sampè' 2 arè 2 malem ta' lem marè. Sè lakè' ngèbâ pèssè 20.000 ka masjid, sè binè' ngamok. Sè binè' bân ngoca', "Man, man, sampèyan mon ka masjid ngèbâ 20.000, mon kaulâ mènta pèssè, bhender para' bherri' 10.000, sènga' mon bherri' 20.000 ka masjid, mon mangkèn sampèyan jhâ' ngakan ka kaulâ. Mon mangkèn sampèyan jhâ' ngakan kaulâ, ngakan ka masjid," kowa. Buh, adâ' sè binè'. Nèka mon bâbinè' la ta' teppa', bâbinè' mon ta' noro' pangajiyân, gawat. Dhing panyakèddhâ komat, pas muncul panyakèt pampa'. Panyakèddhâ bâbinè' sè pampa' nèka ngacapak, ngacepek, ngacopok, ngacepper. Pampa' panyakèddhâ bâbinè' nèka. Ya Allah, la sè lakè' ka masjid nyombhâng ta' lem obâ saèbuwân, saèbuwân. Ta' tao lebbi dâri saèbuwân. Dhing atanya'aghi tako' ka binè. Arè bâdâ bânnè rèng kanto, rèng kassa', mon è kanto insyaallah ta' kèra. Bâdâ. Ta' kèra. Bâdâ. Sènga'. Padahal kaulâ lako ngoca'an, pèssè 1.000 mangkèn ta' ollè èghibâ ka masjid. Pèssè 1.000 nèka ghâmbhârrâ Pattimura, Pattimura negghu' ghulu, ra. Pattimura nèka rèng Kristen, jhâ' lako paongghâ ka masjid. Sè Islam nèka sè Soekarno Hatta, sè mèra, wah, arowa Islam, arowa kodhu paongghâ ka masjid. Sè ongghâ saèbuwân. Pan bilâ neng masjid Sorbhâjâ bâdâ kasus. Kasus teppa'an khotbah Jum'at bâdâ na'-kana' ngodâ katondhu. Ngèdingngaghi khotbah, khotbana ta' patè nyaman, katondhu. Teppa' katondhu pas bâdâ kotak amal lèbât. Nalèka bâdâ kotak amal lèbât, ghu'-ngangghu' ngala' pèssè. Sè èpèlè saèbuwân. Sè 1.000 èpèlè, èsabâ', marè èsabâ', katondhu polè. Emba sè bâdâ è budina, negghu' ka bâuna, "Cong, cong, cong, aberri' pèssè 200.000." Takerjhât pemuda nèka, "Huh, 200.000, Mba, engko' pèra' 1.000 kowa." Èsabâ' 200.000, ajhâlân kotak. Nalèka kotakka ajhâlân, emba sè ghellâ' negghu' polè ka bâuna. "Cong, cong, cong." "Napa, Ba?" "Pèssè sè ghellâ' ro bânnè tang andi', ghâgghâr dâri dompètta bâ'ân ghellâ'." "Innalillahi, kowa." Ètabâng, Ma', ongowan ta' ètabâng, ghuru. Sè nyamana kotak amal ètabâng. Sampè' katemmo bân takmir masjid, "Bukka'aghin, Pa', takmir." "Bâdâ napa?" "Musibah rajâ," èkoca'. "Napa, Kèng?" "Pèssè alonca' dhibi' 200.000, kowa." Arowa nyamana rèng cerrè'. Ho, palang. Hadirin yang saya muliakan, dunia itu jangan dimasukkan di hati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang harus menjadi teladan kita semua, beliau itu tidak mengisi hati dengan dunia. Di dalam hatinya hanya Allah. Laisat lahu himmah siwallahi ta'ala. Yang ada dalam diri Nabi adalah Allah. Dunia tidak pernah masuk dalam hati. Dunia itu ada di tangan. Dhunnya èsabâ' neng tanang, ta' èsabâ' è atè. Mon dhunnya èsabâ' neng tanang, sanajjhân lowang bahkan èlang, ta' sakè' ka atè. Tapè mon dhunnya èsabâ' neng atè, lowang sakonè' sakè' atèna, Pa'. Sakè'. Allah yang harus diletakkan dalam diri kita, itulah Rasulullah. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Jadi kita semua itu urusannya yang pertama adalah Allah. Coba buka surat Muhammad. Surat Muhammad itu surat tentang bagaimana kita itu harus mencontoh Rasulullah, apa yang harus dicontoh oleh Rasulullah. Tesnya ada dua. Nomor satu itu al-qital, jihad fisabilillah. Nomor dua adalah infak. Hanya dua tes case-nya. Orang kalau diajak berjuang dalam agama Allah nggak mau, bohong mengatakan mengikuti Rasulullah. Tes pertama, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tes kedua adalah infak. Dua tesnya. Ini katanya Sunan Muhammad, bânnè kaulâ sè ngarang. Kaulâ bân sampèyan mon jhât noro' Kanjeng Nabi, abângon masjid, sampèyan nèka noro' abhânto tambungan abâjârân. Samangkèn jhâ' ngala' bâjârân. Pagghun ngala' bâjârân alako masjid. Alako pondhuk ngala' bâjârân. Orèng kona abângonnaghi nandi'in ghuruna ta' mènta sapèsèr pon. Nèka rèng kona, orèng samangkèn. Padâ bhâi, jhâ' kalkulatorra ta' obâ, din sapa bhâi kana' èkowa. Makè din masjid, mana perjuangan kita? Kita nggak punya perjuangan. Pangakowa maso'a sowarghâ, dhu, dhu gumma'a. Hui. Insyaallah. Ta' karo rè sè nyamana kuwe-kuwe rèya, sombhângnga Pa' Takmir malolo pèra'. Kèngten insyaallah nyombhâng kabbhi, kecuali sè ta' nyombhâng. Yâ ta' tao sè dimma ta' nyombhâng. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Perjuangan di jalan Allah. Nomor dua, infak sedekah. Orang kalau dia itu berjuang di jalan agama Allah, kemudian infaknya itu lancar, apa yang Allah akan kasihkan? Hidup dia dijamin oleh Allah. Dia berada dalam dhaman, dalam jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mungkin orang itu kemudian disengsarakan oleh Allah. Tadâ' carètana orèng nèka èpaèna bi' Allah, èpatoron pangkaddhâ bi' Allah karena berjuang. Ndak ada. Tadâ'. Kabbhi èpaongghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ andi' kanca, Pak. Kancana kaulâ nyamana Pak Muhlis. Muhlis nèka orèng jhât muhlis ongghu, Pak. Bâri' nèka ngangka' orèng 100, orèng 100 nèka èbâjâr 2 juta satengngaan kaangghuy abersè'èn masjid neng Jakarta. Èmellèyaghin po-sapo, èmellèyaghin ellap, èmellèyaghin Rinso, èmellèyaghin pembersih, nèka sè majârin kabbhi bân ghâjina. Hebat, kan? Rèng 100. Mon ghân 2 juta satengnga kalèyaghi 200 bârâmpa? 2 miliar 500 sabulânna. Pak Muhlis nèka ajhâng aghâma siap nyombhâng ka pondhugghâ kaulâ. Kaulâ andi' pondhuk, Pondok Pesantren Alif Lam Mim è Sorbhâjâ. Nyombhâng ka dhân kaulâ ta' ghung-nangghung, samiliar 600 juta. Rèng kasorang nyombhâng samiliar 600 juta. Atanya kaulâ ka Pak Muhlis, "Pak, panjhennengngan ma' kaya dâ' remma, Pak?" Ajâwâb, "Kaulâ ghi' bhuru kaya ollè 2 taon, Kè." "Dâ' remma ma' pas bisa kaya?" "Kaulâ nèka kaya molaè Pangèran Islam sabâ' neng dâ'-adâ'. Agama Islam, Allah, Nabi Muhammad sabâ' neng dâ'-adâ'. Di-budina kaulâ bi' Allah nèka èberri'. Pokok mon ajhângnga sombhângan nèka, ya, ya, ya. Mon sè kaulâ bân sampèyan, yo, yo, yo." Tabâligghâ. Sè nèka-nèka, Pak. Oh, kaya. Dâteng ka pondhugghâ kaulâ ghi' bhuru èbângona kassa' ngoca', "Dhuliyân bângon nèka, Kè. Bâdâ pèssè polè 5 miliar èkèrèmmaghi bi' kaulâ, yâ." Huh? Bâdâ rèng kanto sè nyombhâng samiliar? Insyaallah. Lebur mon andi' jhâ' jhâ' tabunya bânnya', andi' tatello' bhâi bèrès, pon. Bèrès. Ètèmbhâng andi' 100 pèra' rapat malolo, èssèna tadâ' apana. Mon rapat cè' bhâjâng, tadâ' ollèna. Ollè budak. Oh, enten, Pak, nèka ongghuwân nèka, Pak. Pak Muhlis nyamana. Yâ, bâdâ polè laèn nyamana Pak Heri. Teppa'an Haji Bâri'. Sè Haji Bâri' rèng kanto bhâreng bân kaulâ bâdâ Pak Haji Sugianto namanya. Dekatnya ini lewat Pak Haji Zainul. Itu yang namanya Sugianto tahu ada namanya Pak Heri. Pak Heri orèng la towa 65 taon. Kèng siap kaangghuy nyombhâng neng Arafah negghu' tanangnga kaulâ. "Kiai, saya nazar, Kiai. Pokoknya tiap bulan saya akan sumbang ke pondok Kiai 50 juta tiap bulan. Saya sumbang sampai saya meninggal dunia," èkowa. Sampè' matè nyombhângnga bân bulân. Maso' bân tangghâl 2, maso' kèrèman. Nèka maso' polè ghellâ' nèka. Bâri' kaulâ, maso' kèrèman, maso'. Buh, ngejjhit kaulâ, Pak. Adu'a kaulâ ka Allah, "Ya Allah, mato sakalangkong nèka bâdâ rèng towa, ya Allah. Nyombhângnga bân bulân sama 50 juta, ya Allah, sampè' matè. Nyo'ona, ya Allah, nèka pon towa, jhâ' pamatèyaghi, ya Allah. Palanjhângaghi omor, ya Allah, malè bâk bânnya' sombhângnga, ya Allah. Mon sè ta' nyombhâng bilâ bhâi ta' sè sampèyan, ya Allah," èkobi kaulâ. Ayo, pacerrè' polè dhâddhi orèng. Cerrè'-cerrè', oi. Mon polana Masjid Nurul Jannah ini bagus, masih bagus. Niki ulang tahun sing kaping pinten niki? Kaping tiga. Saya dulu kan yang datang itu kan ya, dengan beliau, dengan Pak Bupati, dengan Pak Wakil Bupati. Bagus, masih bagus, masih gagah. Saya ndak layak nyinggung panjenengan karena bagus. Anggap saja singgungan saya kepada yang orang situ, orang sini ndak, kecuali yang tersinggung. Hadirin yang saya muliakan, ya Allah, kaulâ tanglet tang Pak Heri, "Pak Heri, jenengan niki kerja menapa?" "Kaulâ niki, Pak, saya ini, Pak, adalah kontraktor." "Jenengan kontraktor sing saè napa kontraktor sing boten saè?" "Alhamdulillah, Pak, kaulâ niki takut tang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, barang-barang yang syubhat saya buang semua. Alhamdulillah, Allah itu betul. Siapa pun yang mencari yang halal dan karena Allah, Allah selalu menunjukkan jalan untuk orang itu. Coba niku. Lha nèka kaulâ bân sampèyan. Ajhângnga Allah, ajhângnga infak sabâ' nèng adâ'. Allah ta' kèra kalèro. Allah sè nyata'aghi sapa sè aberri' infak nèng jhâlânna Allah sèttong, èbâles palèng sakonè' 10, bisa jadi dibalas sampè' 700, bisa jadi dibalas lebbi. Allah itu menyatakan, masa Allah lecek? Allah ta' lecek, Kanjeng Nabi ta' lecek. Sè lecek kaulâ bân sampèyan, ngoca' partajâ kèng ta' partajâ. Mon jhât partajâ lagghu, Bu'. Sabâ' bâ' nèng masjid nèka. Coba lawas tengngenin, apakah dikurangi oleh Allah? Tidak. Akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, sadhâjâ sahabat Kanjeng Nabi nèka hebat. Bagaimana hebatnya? Sahabat Kanjeng Nabi nèka luar biasa. Beliau itu, masya Allah, ajhângnga Islam, dia perjuangan Islam ini, ini, ini. Siapa yang punya dikasih, dan bukan hanya itu, dirinya pun disiapkan untuk dikorbankan demi agamanya Allah. Jhâ' sakèng orèng Islam kabbhi kadhi ka'dinto, Islam maju, Pak. Ta' kadhi mangkèn, Islam mangkèn nèka, masya Allah. Islam samangkèn nèka ngemmès malolo. Mon ta' èbhânto katon ta' maju. Ella nyamana sè kaulâ bân sampèyan antri kabbhi. Proposal-proposal, ahli proposal kabbhi. È dimma bâdâ takmir masjid ta' ahli proposal? Ahli proposal kabbhi. Kaulâ nyobâ mahèlap, Pak. Mahèlap kaulâ, Pak. Sèngko' ta' aghâbâyâ proposal. Mator ka Allah Ta'ala kaulâ nèng multazam, "Ya Allah, abdhina Ghustè nyo'ona ka ajunan Ghustè. Abdhina mon mènta ka gubennor todus, ya Allah. Mènta ka bupati todus, tako'-tako' ta' èberri', èsabâ'i kamma mowa, ya Allah. Abdhina mènta ka ajunan, ya Allah, jhâ' patodus, ya Allah. Pondhuk kadhung èomommaghi, ya Allah. Mon ta' jâgâ bânnè dhân kaulâ sè todus, ajunan todus kèya, ya Allah," jân kaulâ. Langsung molaè dhâri hajji, èberri' bi' Allah. Dâteng malolo. Partama 4 miliar. Marè 4 miliar, 1 miliar 600 jârèya. Marè 1 miliar 600 nèka bâdâ polè 1,5 miliar. Marè 1,5 miliar nèka sè 50 jutaan. Nyaman jân kaulâ. Mangkana sampèyan mon aghâbâyâ proposal, kèbâ ka Mekka bhâi. Langsung nèng multazam, tegghu' proposal, ya Allah, kabâlâ. Rèng Mekka sabâ tekka hajhât, Pak. Rèng Mekka sana duwâ nèng kassa' tekka hajhât. Taon 2005, jemaah haji rèng Mekkasan nèka, ada orang Pamekasan itu berdoa, "Ya Allah," can, bâdâ kancana kaennem è budina, "Ya Allah, abdhina ka'dinto, ya Allah, mangkat ka Mekka bânnè polana kaya, ya Allah. Ya Allah, saya ke Mekah ini bukan karena kaya, ya Allah. Saya punya utang banyak, ya Allah. Utang saya 250 juta, ya Allah. Kalau engkau tidak percaya, tanyakan sama teman-teman saya di belakang saya, ya Allah." Èko, mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka kanca, ya Allah. Ongghuwân berrâ', ya Allah, rèng di otang, ya Allah. Ajhâlân mon tatemmo bân sè maotang cekka' dhibi' soko, ya Allah. Jhâ' patodusaghi, ya Allah. Tatemmo bi' kaulâ lè 2 taon, tatemmo nèng bhâru Pamekasan. Kan sampèyan, Pak, sabbhân sè aduwâ, Pak, èngghi. Dâ' remma karè bârâmpa otangnga, karè 25 juta kèjhâ'ân. Mandhi, Pak. Mangkana mon andi' pèssè mangkat ka Mekka, dhuliyân. Jhâ' sabâ' malolo pèssèna. Ka mangkat hajji napa umrah, biyah. Pagghun èghântè'èn bi' Allah. Jhâ' la-kala ka Ji Sugianto. Ji Sugianto sè aumrah, sè hajji bân kaulâ ghi' buru. Hajji blas. Asompa ka dhân kaulâ, billahi ta' andi' pèssè abdhina, ghi. Pas-pasan abdhina tanè biyasa, ghi, can. Kennal Pak Ji Sugianto? Pak Marjono, jenengan tepang napa mboten? Haji Sugianto. Tereng, kaulâ nèka, kata Pak Ji Sugianto, kaulâ nèka ècalè bi' tatangghâ, ma' ta' kabelli tana bhâi jiyâ, to. Malè bisa èkapaghâdhi, songko' ajhi ta' bisa èpaghâdhi jiyâ, to. Èkowa. Kaulâ nangès, kaulâ kèng panyettor, ongghuwân kana' otang dhân kaulâ, ghi. Kaulâ majâr lunas la para' marè, apa para' bâgi di-budi, di-budi ongghu lunassaghi. Nèser kaulâ, dâpa' ka Mekka kèng nèka, bi' Allah Ta'ala èpasamporna. Dan saya bilang kepada Pak Sugianto, "Tengngenin, Allah bhâkal makaya sampèyan." Bahkan dhân kaulâ ghânèka, saya penting ketemu Pak Sugianto, saya janji, Karena Pak Juyanto bilang, "Kiai, itu yang namanya sengon itu keuntungannya begini-begini. Jenengan kalau kerso uang 50 juta, nanti kita inikan." "Siap, can kaulâ. Saya 50 juta." Sèttong sè Banyuwangi, "Saya 50 juta." "Siap pon abhânto Ji Sugianto. Dhâri kaulâ bân jârèya mon 100 juta. Ghuna'aghi dhâggi' parowan duwâ', can kaulâ." Ah, barokana mangkat ka Mekkah. Nèka jamaah kaulâ jhughân, ma' maju. Mana Pak Sumbo? Pak Sumbo wonten? Oh, sakit? Ya Allah, mugi-mugi cepet saras. Jamaah saya banyak di sini. Bi' kaulâ nèka tanya'aghi hajatnya masing-masing. Saya saat ini sedang meneliti Haji Sugianto. Tafsiran saya, Haji Sugianto nanti è tapak èpakaya bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengngen kaulâ ghu. Tengngen kaulâ ghu. Èpakaya bi' Allah. Asal mau menjalani hidup dengan baik, tetap istiqomah dalam menjaga hajinya. Siapapun yang dalam hidup dia itu betul-betul menjaga syariat Allah, cinta kepada Kanjeng Nabi, beres, tidak ada masalah dalam hidup. Oleh karena itu, dalam kitab yang ditulis oleh Sayyidi Ahmad bin Athaillah As-Sukandari yang ngarang Hikam, dia punya kitab namanya itu At-Tadbir fi Isqatit Tadbir, beliau mengatakan, siapapun yang ridha kepada Allah, siapapun yang ridha kepada Rasulullah, siapapun yang ridha kepada Islam, maka dia itu berada dalam jaminan Allah. Dzaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ghâmpang, odi' ghâmpang. Mon Allah la kasokan, beres kabbhi. Beres. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka Allah bân Kanjeng Nabi sè bâdâ adâ'. Coba buka surat At-Taubah. Surat At-Taubah ayat 24. Dhâggi' palèman, nanti panjhennengngan nalèka wangsul jenengan bika Al-Qur'an, surat At-Taubah ayat 24. Apa kata Allah? "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshauna kasadaha wa masakinu tardaunaha." Mon bâdâ bapa' ibu'na bâ'na, rèng towana bâ'na, ana'na bâ'na, tarètanna bâ'na, binèna bâ'na, familina bâ'na, pas kalakona bâ'na, artana bâ'na, tamaso' juga rumah-rumahmu, tempat tinggalmu, ahabba ilaikum, lebih kamu cintai, minallahi, dari Allah, wa rasulihi, dan Rasulnya Allah, wa jihadin fi sabilih, tello' nèka èpakala kalabân sè bâllu' ghellâ', fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaancor. Makanya mau nggak mau Allah, Rasulullah, Islam harus diletakkan paling awal. Kodhu sabhânding dâ' adâ'. Makanya jhâ' tèng-maèntèng. Abâb aghâmana Allah sabhânding dâ' adâ'. Mon Allah sabhânding dâ' adâ', beres. Beres nèka sè èkoca'aghi, "Man amila li akhiratihi aslahallahu dunyahu." Siapapun yang beramal untuk akhiratnya, maka Allah yang akan memperbaiki masalah dunianya. "Man aslaha ma bainahu wa bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Siapapun yang dia memperbaiki hubungan dengan Allah, pasti Allah akan memperbaiki hubungannya dengan orang lain. Kabbhi Allah sè ngator. Bâdâ sabbhânnya'an, Pak. Bâdâ lomba. Neng Malaysia nèka bâdâ lomba, lomba kaangghuy ngangka' sokona ghâjâ. Bâdâ ghâjâ rajâ, sapa sè bisa ngangka' sokona ghâjâ salajâ, ollè hadiah 2 miliar. Sè noro' bânnya' dâri Amerika, Negro, rèng jâ-rajâ noro'. Bâdâ rèng Madhurâ cè' korosa, bhuto pèssè, ana'na sakè', binèna operasi ta' andi' pèssè. Noro' sakalè, Pak. Peserta sè dâri Madhurâ palèng kènè', palèng koros, Pak. Sè laèn ghâgghâ'-ghâgghâ' kabbhi. Sè Amerika ngangka' partama, undian partama dâri Amerika. Ngangka' sokona ghâjâ, èghendhâ bi' ghâjâ. Tepuk tangan orèng, kala polana, kan? Èpanggil undian nomer sagâmi' dâri Negro. Sè Negro rajâ celleng, cellengan bân ghâjâ, Pak. Ngangka' kèya, èkettè' bi' ghâjâ, èlongnga tadârâ, adâ' obus sakalè. Dâri Afrika, Afrika polè rajâ ngangka' embatek bi' ghâjâ kèya, Pak. Di-budina undian nomer 70 dâri Madhurâ. Orèng ajhâlân koros, on-laon neggu' tasbih. Orèng kabbhi èkeccet, iyâ. Nè'-kènè' ècapo' kenton jârâ èlang bânjhong èkowa. Orèng, tapè orèng nèka pagghun ka Allah, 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 yâ. Dâpa' ka ghâjâ bânnè, bânnè ghâjâ bânnè èangka', Pa'. Pellèrra ghâjâ rowa, Pa', èghâru, Pa'. Èghâru. Ghâliyâ ghâjâ èangka' sokona sè laju bi' ghâjâ. Ah, juara dâri Madhurâ, èkoca'. Mennang dâri Madhurâ sè neggu' tasbih. Marè jârèya bâdâ lomba polè. Ghâjâ sè pagghun, sapa sè bisa makèpèk ghâjâ, sapa sè bisa maonggu' ghâjâ, sapa sè bisa maonggu' ghâjâ ollè samiliar. Kabbhi noro' sè bâri' onḍi'na pagghun. Nomer tong dâri Amerika. Ghâjâ nèka ma' èpangghu' ka bâbâ, pagghun ta' kowat, Pa'. Makana èbhântèngngaghi orèng nèka, Pa'. Dâri Negro, dâri Afrika, ta' bisa kè, Pa'. Undian 70, dâri Madhurâ sè bâri', dâteng, Pa'. Teppa' dâteng, enten ta' ambu mangghu'-mangghu', kopèngnga ghâjâ ètegghu', èto'-koto'en, èghâruwâ polè pellèrra bân, iyâ, dhika, aonggu', Pa', ghâjâ, Pa'. Mennang, Pa', dhi-budhina ollè 3 miliar. Mangkana lagghuna sampèyan ka kebbhun binatang nyarè pellèrra jârâ, jârâ ghâjâ. Carèta sampèyan malè ta' katondhu, maksodda ghulâ. È dimma bâdâ lomba ngerrèk pellèrra ghâjâ. Pellèrra dhibi' bhâi, bânnè pellèrra ghâjâ. Eh, Pak, Bu, sudahlah. Hidup pasrahkan kepada Allah. Orèng èkoca' ridha dâ' ka Allah manabi orèng nèka è dhâlem odi'na bhâghus sangka dâ' ka Allah bân ridha ka pan-ponapan sè ètantowaghi bi' Allah. Apapun yang telah menjadi ketentuan Allah, kaulâ lan jenengan wajib ridha. Kaulâ lan panjhennengngan bhunten osa sambat, diparèngè musibah nèko biyasa. Sadanten nèkè pastè èpon parèngè musibah, bhunten wonten tiyang sè bhunten kaparèngan musibah. Ndak ada yang nggak kena musibah, tadâ' sè ta' ècapo' musibah, kabbhi ècapo' musibah, kèng musibana acem-macem, kèng jhung tahanan musibah. Allah ta' pernah zalim, dhâddhi mon bâdâ musibah dâri Allah, berarti Allah nèka aparènga sesuatu yang kita tidak tahu. Dhâddhi jhâ' dhi-seddhi. Tambu dhi-seddhi, Bu. Sampèyan andi' panyo'on, panyo'onna ta' èberri' bi' Allah, bânnè Allah kèng ka sampèyan nèka diskriminasi atau sakit hati. Kadangkala Allah itu titipkan sesuatu tidak sekarang, nanti. Dèrèng wayahe. Sesuatu kalau belum waktunya itu ndak bisa dipaksa. Mon ghi' bânnè bâktona jhâ' sapaksa. Dhing la dâteng bâktona dhâggi' pagghun dâteng, ta' kèra bhunten. Wallahu yakhtaru laka. Allah sè mèlèyaghi ajhângnga bâ'na fi waqtin yakhtaru lak, è dhâlem bâkto sè Allah ngator. Dhâddhi bânnè kaulâ bân sampèyan sè ngator. Kaulâ bân panjhennengngan andi'na pangarep bân usaha, katantowan terakhir nèka kasokanna Allah. Dhâddhi orèng kan santai-santai mon dâ' nèka kan nyaman odi', Pa', ta' su-kasusu. Manossa nèka sè masakè'an ka atè, kasusuwân. Kasusu dâ' remma sakèra anu, dâ' remma. Pokokna kasusuwân. Pan-napan mon lako kasusuwân nèka, Pa', ta' bisa. Maposangan ka atè. Ollè andi' pangaterro, ollè adu'a ka Allah, kèng mon ghi' ta' èparèng bi' Allah, jhâ' dhi-seddhi. La dina antos jhâlânna carèta. Hanya Allah, tidak pernah Allah itu mengecewakan orang yang kembali kepada Allah. Kèng jhâ' su-kasusu. Orèng kasusuwân nèka ta' nyaman, rèng kasusuwân, Pa'. Bâdâ sabbhân bapa'-bapa' kasusuwân. Nyonnata ana'en. "Ayo, Cong, asonnat, Cong." "Enten, Pa', ta' samangkèn." "Sonnat satèya. Ko' ta' nemmo bâkto polè." "Enten, Pa'." Èpèkol ana'en. Èghibâ ka dokter panyonnatan. Dokterra kasusuwân sakalè. "Dhuli, Pa', dhuli, Pa', kaulâ mangkadhâ bâdâ acara, Pa'," yâ. Èpaghentang ana'na neng pasonnatan. Nèka dokter pon aghentang, alonta' ana'na. "Ta' sonnat, ko', jân." "Bhâdhuliyân, Pa', mon ra-kèra ta' ghellem tèghâl, Pa'." Antos dokter èano bhâi, jân. Can bapa'na, "Èrèbâ bi' kaulâ. Torè, sonnat sambi arèbâ. Enten ana'na kaulâ ta' kèra ghuli." Arèbâ bi' bapa'na. Teppa' èrèbâ, "Dokter, dhuliyân, dokter, dhuliyân. Nèka mompong èrèbâ." Dhuliyân, dokter nyongka', takerjhât dokter. "Ma' la marèya sonnat nèka, Pa'," can. "Abbâ sampèyan ta' kalèro nyongka' sè bâbâ'ân jâ nèka, dokter." Sè bâbâ'ân dhin kaulâ, sè èsonnat, sè tasa nèko, para' dhin eppa'an sè èsonnat polè. Arowa mon rèng kasusuwân. Bâ, mon abhâjâng sonnat berkali-kali ta' pan-ponapan, kèng mon sonnat sakalèyan, Pa'. Mon berkali-kali bânnè ghânjhârân rajâ, jhân korang pangarona. Hadirin sè bâdhân kaulâ moljâ'aghi, jalani saja. Parkara kita dapat musibah, pajhât lakona rèng odi' ollè musibah. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات فبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ca'èpon Allah, biyasa bâri' musibah. Mantara kaulâ bân panjhennengngan, Nabi Muhammad ollè musibah, Nabi Ibrahim ollè musibah, Nabi Yunus ollè musibah, Nabi Sulaiman ollè musibah, Nabi Musa ollè musibah. Masa kaulâ bân sampèyan pa' ta' ollèya musibah? Sapa kaulâ bân sampèyan jhâ' bhâjângnga kana bhâjâng ta' padâ teppa'? Makana bâri' musibah, bâdâ remma jhâ' la bâgina abâ'. Hanya kalau dikasih musibah, jhâ' sajân majhâu dâri Islam. Kodhu sajân masemma'. Jhân masemma' ka Islam. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Ca'èpon Allah, pajhât jhân semma', ècabâ' musibah jhân semma', bânnè jhân jhâu. Sabâgiyân orèng nèka èbâri' musibah jhân jhâu, jhân jhâu, jhân tolos. Jhân tolos, jhân èpapalang abâ' nèka. Pas jhân semma', semma' dâ' ka Allah, pasemma' ka Kanjeng Nabi, pasemma' dâ' ka aghâmana Allah, palebur dâteng ka masjid, malè abâ' nèka èator bi' Allah Ta'ala, èator Allah, Pa'. Èator Allah, padâ bân Pa' Muhlis sè ghellâ' kaulâ acarèta. Pèssè yang sèyor dâteng, dâteng pèssè, dâteng pèssè, nembu bhâi dâtengnga pèssè nèka. Sè nyama Pa' Muhlis, "Ya Allah, bân tatemmo bân dân kaulâ, Masya Allah, pèssè, bân ka kaulâ ta' onèng asalaman ropèya. Sama sakalè molaè kaulâ kennal, Pa' Muhlis ta' onèng aberri'ân pèssè ropèya ka kaulâ. Asalaman pagghun dolar." Dolar, sè èbâghi dolar. Dolar. Mon dolar nèka makè sèttong sajuta, Pa', salembâr. Sajuta dua ratos. Nèka satekkem, Pa'. Ta' èbitong, ten. Èkala' nèng bâbâ, "Ini, Ustaz, untuk pulang ke Surabaya." Cè' kobâsana jhân kaulâ. Teppa' ka bâ dhibi' aberri'â kaponakan, èsèrèghin pèssè sè palèng losat. Sè palèng kènè'. Nèka sè kaulâ bân sampèyan. Masya Allah. Bân Pa' Muhlis nèka kaulâ atanya, "Apa lainnya di samping itu?" Pa' Muhlis ajâwâb, "Kaulâ dâteng ka masjid sabellunna èolok. Sabellunna adzan 5 mennit, sabellunna adzan kaulâ napa' ka masjid. Molaè kaulâ dâteng ghi' ta' èolok, kaulâ nèka èberri' bi' Allah pèssè sabellunna kaulâ mènta ka Allah. Sabellun mènta ka Allah èberri'. Anapa sabâb? Sabellunna èolok dâteng kaadâ' ka masjid." Kaulâ bân sampèyan sè dâteng ka masjid nèka ngantos èolok ghâllu, kan? Kadhâng èolok dhing ma' ta' èdhing, kan? Kadhâng sampè' komat ghi' ta' mangkat, kan? Ma' ta' mangkat, Pa'. Dinah sè ngimamè rèng towa, mengngè, abâto' 15 mennit, marèna Allahu Akbar jârèya koca'an. Ampon, malarat sè kaulâ bân sampèyan. Allahu Akbar. Lha nèka mangkana kodhu obâ. Kaulâ bân ajunan kodhu ngobâ sikap hidup kaulâ bân ajunan, urusan Allah sabhânding tadâ', tamaso' pangajiyân nèka, Pa'. Urusanna Allah bân urusanna Kanjeng Nabi. Karna sè makon kaulâ bân ajunan nèka ngajhi, nèka Kanjeng Nabi, èkoca'aghi bi' Kanjeng Nabi, "Raudhatul Jannah," tamaso' dâ' ka kebbhun sorga adalah pangajiyân nèka. Nomor dua, ridha ka Kanjeng Nabi. Ridha ka Kanjeng Nabi sebagai napa? Ridha Kanjeng Nabi sebagai nabbhina kaulâ bân sampèyan. Dâ' remma? Tèndhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bhâghus kadhi napa, tèndhâ kaulâ bân ajunan. Makè abâ' ta' bisa nèndhâ total. Kan ta' bisa nèndhâ total Kanjeng Nabi. Kèng kodhu tèndhâ. Kanjeng Nabi ka kancana cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi ka tatangghâna cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi dâ' ka kaluwargana cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi dâ' ka pottrana cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi dâ' ka Allah Ta'ala cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi nèka bhâghussa kabbhina. Nèka sè èkoca'aghi è dâlem kètab Ijtima'u Makarimil Akhlaqi Fih. Sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân nèka èsabâ' neng Kanjeng Nabi bi' Allah. Bâdâ neng Kanjeng Nabi kabbhi. Mangkana adâ' orèng sè ta' senneng ka Kanjeng Nabi, sè ta' senneng ka Kanjeng Nabi, para' orèng sè ta' saè. Mon orèng anyama saè, pagghun senneng ka Kanjeng Nabi, pagghun senneng. Jhâ' orèng bhâghus. Mangkana bânnè pèra' rèng Islam, rèng kafir, pokok maca teppa', maca sè Nabi, maso' Islam. Orèng maso' Islam neng dhunnya nèka karna tello'. Kebanyakan orèng neng dhunnya, tamaso' neng Amerika, kennengnganna kaulâ sabbhân ajhâr neng Amerika, dhing atanya kaulâ, "Arapa bâ'na ma' maso' Islam?" Jâwâbbhâ bâdâ tello'. Nomer sèttong, karna napa nyamana, memahami Allah è dâlem Islam. Nomer duwâ', karna alam, nomer sèttong karna Al-Qur'an, nomer duwâ' memahami alam, nomer tello' karna Nabi Muhammad. Ka Nabi Muhammad. Bâdâ orèng maso' Islam nèka karna Nabi Muhammad. Nyamana Maurice Bucaille. Maurice Bucaille nèka rèng Jerman. Maso' Islam karna Nabi Muhammad. Wuh, luar biasa. Orèngnga maso' Islam nèka teppa'an la para' matèya. Marè nolès tentang Nabi Muhammad, bânnya' buku tentang Nabi Muhammad, sè sèdhâ'â èsaksèyaghin, "Tolong, yâ, tang mesin ketik pamaso' ka dâlem kobhurrâ engko'." "Anapa, Kèng?" "Èghâbâyâ saksè bi' engko' ka Allah, jhâ' engko' cinta ka Nabi Muhammad," kowa. Maca sahadat pas ècabut bi' Allah, husnul khotimah. Kaulâ bân sampèyan ta' ètemmo matèna matè dâ' remma nèka. Tapè mon bhâjheng adzikir, insyaallah matè adzikir. Mon bhâjheng ngajhi, insyaallah matèna matè kalabân ngajhi. Mon bhâjheng abhâjâng, ghi' matèna kalabân abhâjâng. Rèng matè rè dâ' remma jân kabiyasa'anna. Dhâbuna Syekh Yahya bin Mu'adz è dâlem kètab Jawahirut Tasawuf, èkoca'aghin, "Kullu halatin tuhibbu an tamuta wa anta 'alaiha, fa alzimha, wa kullu halatin lam turid an tamuta wa anta 'alaiha fada'ha." Bâ'na mon terro matèya è dâlem sèttong kabâdâ'ân tartemto, pabiyasa neng kabâdâ'ân jârèya. Terro matè neng masjid, pabhâjâng ka masjid. Terro matè neng mosolla, pabhâjâng neng mosolla. Orèng sè bhâjâng ka mosolla, matè neng mosolla. Sè bhâjâng neng masjid, matè neng masjid. Sè bhâjâng ka pasar, matè kamma? Iyâ, tapè mon teppa' pasar, teppa' adzan mangkat ka masjid, matè neng masjid kèya. Mangkana mon bâdâ pasar, mon teppa' adzan totop ghâlubuk. Mon è kanto kan èbukka' kabbhi, kaulâ takerjhât neng Jeddah beberapa waktu yang lalu teppa' kaulâ umroh, nèka teppa' adzan nèka ghi' bâdâ sè mokka'. Alimura, tao Alimura neng Jeddah? Mokka'. Èdâtengngin bi' polisi. "Anta kafir wala muslim?" "Ghafal, ghafal." "Totop, totop. Bâ'na Islam apa kafir?" "Totop." Soro totop, Pak. Polisi dâteng, disuruh tutup. Ngriki napa wonten polisi niki nyuruh nutup toko untuk sholat? Wong polisinya kadang ndak sholat juga. Tambah repot. Nutup, nutup. Wuh, Masya Allah, jân kaulâ. Ini sè èkalako bi' Pak Mukhlis, sè ghellâ', sè kaya, sè kaulâ acarèta ghânèka. Bâdâ polè lambâna neng Sorbhâjâ. Bânnya' lambâna kaulâ mon acarèta sampè' ghu-lagghu carètana rèng lebur nèka ampon. Bânnya'. Sènga', Bu', malè matè bhâghus, pabânnya' dzikir. Bâdâ orèng sè matè abhânta sabâ malolo. Jhâ' orèng bân odi' abhânta sabâ. Teppa' sè matèya èolok kanan kabbhi, "Cong, Cong, kabidhâna, Cong, messè kopra' matèya, Cong." "Napa, Pa'?" "Sabâ è dâjâ rong jhâ' anu, yang arè bâgini sè wa'-towa'an. Sabâ è tèmor ajungnga sè alè'en sè ngodâ'ân. Sabâ jhâ' lao' arowa sè palèng ngodâ. Bengko rèya bân toko jhâ' la'-kala' dinna' ebuna bâ'na, mon ko' matè ebuna dinna' jhâ' ghi-bâghi." "Èngghi, Pa'." "Sabâ è dina lapangan sè bâk lèbâr, ro jhâ' juwâl, Cong." "Anapa, Pa'?" "Bânnè tang andi', ro èkojâ'ân." "Bânnè dhin dhibi', ro jhâ' juwâl sakalè." Èkarembhâk. Ta' kèng dhâri orèng nèka pon essèna cèthagghâ bân essèna atèna sabâ malolo. Bhâ, odi' sakejjhâ' neng dhunnya, atè essè'èn kalabân kalimat thayyibah, la ilaha illallah, nèka sè pentèng. Duwâ', ridha dâ' Kanjeng Nabi, nèndhâ Kanjeng Nabi sè can ghellâ' ghi' molè ka'issa', toro' lalampana Kanjeng Nabi. Lambâ'ân Kanjeng Nabi, masyaallah. Landhâ Kanjeng Nabi, saarè ta' sadhâka posang. Saarè ta' sadhâka aposang. "Ya Aisyah, pèssè sè ollè bâri' ro 7 dirham, dhu, dâ' remma ya, ghi' ta' èkasadhâka, ya." Posang sè asadhâka'a. Diikuti bi' sahabat nyamana Utsman bin Affan. Bân arè asadhâka. Posang mon ta' asadhâka, mon kaulâ bân sampèyan posang mon èpènta'è sadhâka. Tabâli'. Apa yang terjadi kemudian Utsman? Saya baru tahu bahwa Sayyidina Utsman bin Affan sampai saat ini punya rekening bank atas nama Utsman bin Affan. Utsman bin Affan punya rekening bank atas nama Utsman bin Affan. Sampai sekarang. Hasilnya dibikinkan hotel atas nama Utsman bin Affan. Dari mana? Dari kebunnya Utsman bin Affan, dari semua miliknya Utsman bin Affan yang turun-menurun sampai sekarang itu. Coba ada itu buktinya di Madinah. Ya Allah, èpasserra ongghu bi' Allah Ta'ala. Sè kaulâ bân sampèyan èkakan du toron la tadâ' kabbhi tompes. Kadhâng ghi' buru matè ollè sabulân èlang kabbhi tompes. Ma' pas sampèyan enga' Sayyidina Utsman bin Affan 1500 taon ka samangkèn. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan kadhâng 40 arè, ghi' ta' marè, kobhur-kobhurân ghi' becca, ghi' ta' marè kana. Adâ' la ghemmet kabbhi ghi' bâgi juwâl bi' na' potona. Bâdâ tadâ'? Bu bânnya' sè kadhi ka'dinto. Kenapa? Karena abâ' dhunnya untuk dhunnya. Coba mon andi' pèssè sanajjhân sakonè', sabâ' ka masjid, atorraghi ka Allah, "Ya Allah, abdhina nyabâ' pèssè, ya Allah, èpènta ghu-lagghu neng akhèrat. Panjhennengngan mon nyabâ' è bank, panjhennengngan matè, pagghun èbâghi ka katoronna panjhennengngan. Panjhennengngan mon nyabâ' neng Allah Ta'ala, pagghun èbâghi ghu-lagghu bi' Allah Ta'ala." Mangkana sadhâka. Kaulâ abâlâ ka jemaah dhân kaulâ, orèng mon nètèp pèssè neng masjid neng pondhuk, "Ya Allah, abdhina nètèp pèssè neng masjid neng pondhuk, èkèrèmmaghiyâ ghu-lagghu, ya Allah, mon abdhina matè, bâghiyâghin ka ana' bân kompoy." Pagghun èpanapa' ka ana' bân kompoy bi' Allah Ta'ala. Mangkana mon ana' kompoyya malè salamet, asadhâka rèng ton jhârè'-jhârè', rèng jhârè' rè ta' bisa. Rèng satèya pajhung cerrè'an, dhâri cerrè'an kenton dhibi', sèyom dhibi', Pa'. Tako' orèng mè' mèlo. Kan palang rèng dâ' nèka-nèka. Coba baca, mon ajâ tebâb jârèya kobâsa, oh, dhâddhi dâ' rèya odi' rèya. Tiru Rasulullah. Belum lagi akhlaknya Rasulullah yang lain. Dâremma mèsemma Kanjeng Nabi sanajjhân ècalè orèng. Kaulâ bân sampèyan ècalè orèng, bâ' mèsemma. Bo, jhung nyalèyan, Pa'. Nantang jhung nantangan kaulâ bân sampèyan. Jadi jauh kaulâ bân ajunan bân Kanjeng Nabi. Makanya diadakan pengajian Maulid Nabi supados kaulâ lan panjhennengngan niki ingat kembali apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa sè Kanjeng Nabi. Di budina, "Wa raditu billahi," dengan Islam, radiya bil Islami dina, ridho ke Islam sebagai agama. Tuh, dia muncul ridho, lakonin parèntana agama Islam. Jhâ' rè-bherrâ' è dâlem odi' nèka, Pa'. Lakonin. Jhâlânin odi'. Mon Islam èjhâlâni nonggu enten ta' berrâ', Pa'. Pan-napan nèka sè menyelesaikan masalah Allah sanès kaulâ lan panjhennengngan. Karena itu, maka kita itu harus betul-betul pon mapasra ka Allah. Mon pasra ka Allah, tadâ' masalah. Kaulâ serrèng acarèta, Pa'. Bâdâ bâbinè' omor 29 taon. Ta' paju bhâkal, entar ka bengko. "Kè Imam, mènta du'a, Kè. Dâ' remma malè ceppet paju bhâkal, kaulâ ma' ta' lem paju bhâkal, Kè. Padahal kaulâ kan ta' bâ'-jubâ', Kè." Kaulâ ngoca', "Enten, Pa', sampèyan ta' bâ'-jubâ'. Mon èabâs bi' kaulâ, mon èbitong bân matematika, sampèyan nèka nilaia 8,7," can kaulâ. "Anapa, Kè, ma' kaulâ ma' ta' paju, Kè? Mè' pola ècapo' kancèng, Kè?" "Enten, dâina sampèyan tadâ' kancèngnga," can kaulâ. "Enten, Kè, mènta du'a, Kè. Kaulâ dhâddhi nga' nèka ma' ta' paju. Tatangghâna kaulâ bâ'-jubâ', paju tello kalè, Kè," can. "Ah, paju tello kalè dâ' remma?" "Akabin, atellak, akabin polè, atellak, akabin polè, Kè. Kaulâ ma' pas ta' paju kèng dâ' remma, Kè." Ta' èberri' du'a bi' kaulâ, kaulâ para' nyoro, molè lagghu' sampèyan pabhâghus hubunganna bân Allah. Dâ' remma, ajaran Islam lakonè. Dâ' remma, Kè? Molè lagghu' sampèyan abhâjâng ka masjid, Kè. Sabellunna tokang adzan sampèyan dâteng kaadâ'. Tokang adzan ngolok orèng sè abhâjângnga, sampèyan adu'a ngolok calon bhâkal. Insyaallah ta' kèra abit sampèyan ghânèka. Palèng 47 arè sampèyan la paju. Mon 47 arè sampèyan ta' paju, jhâ' dhi-seddhi. Kaulâ dhibi' dhâggi' sè bânnè sè majuwâ. Kaulâ dhibi' sè nyarèyaghiyâ. Èsangghu kaulâ sè maju bi' sampèyan. Jhâ' rèng sèttong kana ta' pabi, ta' nemmo bâkto lako èdina'aghi. Nèka bâgina molè kaulâ ghellâ', ta' kèng nèser ka panjhennengngan ngonjhâng, ghâgghâr ta' molè kaulâ. Dhâri Situbondo langsung ka ka'anto, ghellâ' ghu-lagghu. Mangkèn polana tamangghi bân panjhennengngan. Lagghu' molè sadhumalem abâli polè ka Jember Silo. Dhâri Silo langsung lem-malem neng Prajegghân Bendabasa, ghu-lagghu neng kamma pokok ghu-lagghu yang-sèyang lem-malem bâdâ kabbhi. Ta' kèng sè sampèyan nèka, mangkana sampèyan torè sè ngajhâ dhu makatendhu, katendhuwân kaulâ. Pokokna mon bâdâ sè awaè torona kaulâ. Coba sèttong awaè torona kaulâ, ongghuwân torona. Sè awaè, Pak. Mon awaè, yâ, dâ' budi. Molaè ta' ètemmo. Tolong, Pak, sampèyan pokok dâteng malagghu abhâjâng è masjid. Dâteng ongghu. Tokang adzan ghi' ta' dâteng-dâteng kaadâ', Pak, ghenna' bân rukuna. Tokang adzan ngolok orèng abhâjângnga, emba' nèka du'a ngolok calon bhâkal, "Ya Allah, padâtengngaghi bhâkal abdhi dhâlem, Ghustè." Ollè 47 arè ta' amaèn ka bengkotan. Takoddhât kaulâ, "Ai, ta' paju jâgâ," can kaulâ. Bingung kaulâ, Pak. Palang katempowan ghi'. Ollè 2 bulân 10 arè, ma' bâdâ maèn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sampèyan, Pak?" "Èngghi, Kèyaè." Ngètèk kaulâ tako' mè' ta' paju, dâk-dikduk kan. "Bâdâ napa, Mbak?" "Alhamdulillah, Yai, kaulâ sowan ngriki, bhâdhi ngondhâng panjhennengngan. Kaulâ ka ka'anto ngonjhângnga panjhennengngan, Kè." "Bâdâ napa?" "Du mènggu ghi' abdhina akabina, Kè." "Paju, Mbak." "Laris manis, Kè." Can. "Abbo, bârâmma carètana?" "Adhu, Kè, kaulâ ngalakonè sè panjhennengngan, Kè, dâteng ka masjid. Tokang adzan ghi' ta' dâteng, kaulâ dâteng kaadâ'. Tokang adzan ngolok sè abhâjângnga, kaulâ ngolok calon bhâkal. Ollè 30 arè pas abhâkalan kaulâ." "Ollè sapa, Mbak?" "Ollè tokang adzan, Kè." Can ollè. Ollè tokang adzan. Ternyata ta' u-jhâu, Pak, tokang adzan. Bâdâ tokang adzan, kan, toh? Sè dimman tokang adzan, kana'? Ya Allah. Kabâlâ, Mbak, kabâkala lagghu' soro kanto èajhârna akad nikah. Dâteng sè tokang adzan. "Tad, sampèyan ma' ghellem abhâkalan ghânèka dâ' remma carètana, Tad?" "Akèpak, Ustad." "Buh, Kè. Sala raddhin, ghânèka solèha, Kè." "Anapa, Kè?" "Kaulâ ghi' ta' dâteng ka masjid, bâdâ neng masjid kaadâ', Kè. Solèha." Ta' la-bâlâ kaulâ, jhâ' kaulâ nyoro. Mon èkabâlâ nyoro kan palang katemmowan. Allah mon kasokan, kèng ghâghâ ollè orèng sè lebur abhâjâng. Sampèyan mon nyarè manto, nyarè neng masjid, ghenna. Sabânnè orèng mangkèn mon nyarè manto, èkaèya bâs sokona, mon asoko celleng ètarèma. Alias mon jadi pejabat asapatuwan ètarèma. Mon ta' asapatu ètola' rèng mangkèn nèka, Pak. Jhâ' abâs dhunnyana, abâs aghâmana. Parèntana Nabbhi. Papadâ bân tatangghâna kaulâ ghâruwa. Tatangghâna kaulâ nèka, masyaallah, Pak. Andi' ana' raddhin. Sè alamar saarè rèng katello. Bânnè ètanya'aghi panghasèlanna bi' mattowa rèya. Sè ètanya'aghi nèka Qur'an. Ma' bângal alamar tang ana', bânjhong. Bisa ngajhi, bân? Bisa, Pak. Kabbhi sè tello'? Èngghi. Arèya sapa sè partama arèya nyamana? Yusuf, Pak. Apal sorat Yusuf? Apal, Pak. Coba, apal ongghu. Sè nomer duwâ' nèka sapa? Rahman, Pak. Apal sorat Rahman? Apal, Pak. Coba, apal. Sè nomer tello' nyamana Ali Imran. Kèng ta' apal sorat Ali Imran, jhâ' lanjhung. Ta' apal, ngètèk Ali Imran. Arèya sè nomer tello', arèya sè ngètèk, arèya sapa nyamana? Nyamana kaulâ Ali Imran, Pak. Kèng molaè ghi' kana' èolok kulhu, Pak. Kok èolok kulhu. Huh, palang. Palang. Malaè ètes kulhu malolo. Nyamana kaulâ Ali Imran, nama saya Ali Imran, Pak, tapi mulai kecil dipanggil Kulhu, ya. Tesnya agama. Agama itu intinya namong tiga. Intinya agama niku sing setunggal niki kaulâ lan panjenengan hubungan alaqah, alaqah nafsi billahi ta'ala, hubungan ati kaliyan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ping kalih niki hubungan ati kaliyan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ping tiga kaulâ panjenengan hubungan kaliyan Islam. Apa yang telah kita perbuat, apa yang kita bisa perbuat untuk itu semuanya. Kalau tiga hal ini mengalahkan yang delapan tadi, kita termasuk orang yang hebat. Tapi kalau yang delapan, surat At-Taubah ayat 24 nanti dibaca, kalau yang delapan mengalahkan yang tiga, itulah tanda-tandanya kaulâ lan panjenengan termasuk orang yang celaka dalam hidup ini. Mugi-mugi Allah maringi hidayah dhateng kaulâ lan panjenengan sedanten. Pantaran Allah apareng hidayah kaulâ bân ajunan, nggih. Pantaran kabbhi bi' Allah èpajhâjhâ'â, pantaran atèna èpakowadhâ iman, pantaran matèna ghu'-lagghu' matè husnul khotimah. Makaten. Tambu bit-abit, jhâu ka Sorbhâjâ, kol 11. Palèng dhiggi' napa' Sorbhâjâ kol 3-an. Nyo'ona du'ana, du'ana, pantaran èpasalamet bi' Allah. Laèn bâkto, laèn kasempatan, tapangghi polè, insyaallah. Senneng kaulâ tapangghi bân orèng ka'dinto nèka lebur. Makè lep-cellep pagghun tadâ' sè aowai. Huh, lebur. Kèng janjiyan mon ngonjhâng kaulâ sakalèyan pas aowai, ètolak bi' kaulâ, pas. Biyasana sè ngonjhâng kan lèbât Pak Ji Hasyim, ètanya'aghi, yâ. Sè sabbhân Pak Ji Hasyim, èngghi. Sè aowai, èngghi. Tolak. Tolak, yâ, aowai. Alhamdulillah. Sè ghi' ta' mangkat ka Mekkah, pantaran èpamandhâ ka Mekkah bi' Allah. Jhâ' la-kala ka Ji Sugianto sè ta' andi' pèssè. Bu, carètana ngennes, Pak. Yai, kaulâ nèkè, Yai, penghasilan rumiyyin namong 2.500. Kaulâ nèkè èngghi tanè. Mantun nèko kaulâ nyales, nyales bawang putih, lumayan naik pangkat 9.000. Mantun nèko, alhamdulillah, kaulâ nèko dipercatos tiyang. Langsung èngghi nèkè ngaramot sèngon-sèngon. Mantun nèko Allah maringi kaulâ nèkè yatra. Rumah saya jelek, Kiai, nggak punya rumah. Saya ndak punya mobil kayak teman-teman sè laèn. Nangès kaulâ, Pak. Ya Allah. Nèbudin ngoca', "Jhâ' ta' bâlânjhâ ongghu, Yai, manawi Yai wonten ridho, kaulâ nyo'on jubah Yai." "Oh, nggih, saya kasih jubah saya." Surban, surban. Dikasih sama teman-teman jubah. Ndak terhina, itulah orang yang mulia. Miskin kèng ghellem berjuang untuk aghâmana Allah. Kaulâ bân sampèyan jhâ' la-kala. Mon jhât bâdâ pèssè dhuliyân nyettor. Sampèyan nyettor samangkèn mon haji reguler 2032. Nyettor samangkèn nèka berangkatnya 2032. Pak, jenengan untung haji plus sa'manèka jenengan daftar sa'nèkè. Haji plus itu berangkatnya 7 tahun lagi, 2022. Haji plus 7 tahun. Ya, alhamdulillah kok saya dikasih kesempatan oleh Allah, bayar sekarang, tahun sekarang berangkat. Nggih, termasuk tiyang saking ngriki niki Jember Lumajang. Alhamdulillah. Ya, bismillah. Puh, ta' andi' pèssè, sè andi' pèssè Pangèran. Mon sampèyan nyarèya dhibi' malarat, tapè mon Allah èpanyarè ghâmpang. Mangkana jhâ' bu-ambu abhâjâng sholat duhana jhâ' ambu. Mapas cè' sibu'na sampèyan, pas ta' sempat aduha kana. Sè alandu'-alandu' teppa' napa nyamana kol 10, teppa' ngènom kopi, ngènom bhiddhâng ambu, ngala' sarong abhâjâng, Allahu Akbar, 2 raka'at bhâi. Sè mokka' toko ngibâ sajâdâ ka tokona. Sabâ' catet nèng adâ'na toko, "Sebentar ya, masih sholat duha." Abhâjâng 2 raka'at. Billahi, mon pas bâdâ toko, pas bâdâ nolès, "Sebentar ya, saya sholat duha." Bi' kulâ èsoro mellè nèng jeneng kabbhi morèdda kulâ. Boleh dicek di Kecamatan Lenteng, tempat saya. Saya janjian kepada toko-toko, toko di pasar ini, Siapapun toko yang ketika adzan nutup tokonya, abhâjâng langsung ke masjid, 1 tahun kalau rugi, berapa ruginya? Saya yang akan bayar. Tanya'aghi, Pak, tantang bi' ghulâ, Pak. Itu ada orang nenteng di mobil saya. Tanyakan, betul ndak? Ètantang bi' ghulâ. Pokokna sapa bhâi sè notop toko, notop adzan, pas abhâjâng, rogi sataon, saya mau bayar. Nomor dua, semua santrè ghulâ kundi, jamaah pangajian 6.000 orèng. Saya punya jamaah tiap bulan 6.000. Semua jamaah saya sè abhâlânjhâ neng Lenteng, ghâlluwâghin toko sè notop teppa' adzan, itu yang dibeli. Mon sè ta' notop, jhâ' belli, kecuali terpaksa. Alhamdulillah, Pak, lumayan ajhâlân, kecuali sè ler-meller rowa pagghun bhâi, Pak. Abâ, coba mangkèn neng Kunir, campo jhâu molaè kanto. Dhing la adzan nèka tatangghâna sè notop, Pak. Pengumuman pas, hadirin, minggu samangkèn, tatangghâ sè kassa' teppa' adzan notop, torè belli kabbhi, serbu, Pak. Tacengnga', ya Allah, ma' ongghu-ongghu, kowa. Coba rizkinya Allah. Allah ta' lècèk, ko. Jhâ' ator bân pèkkèran odi' nèka, hoi. Jhâ' ator bân otak, odi' nèka jhâ' ator bân otak, otak kaulâ bân pèya nè'-kènè' ka. Papasra ka Allah sè ngator odi'. Insyaallah jembhâr sadhâjâna. Moghâ-moghâ tekka hajhât sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanikal 'azim. Allahumma shalli wa sallim ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salatan wa salaman taqdi bihima hajatina ya Allah. Allahumma qdi hajatina ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma qdi hajatina ya Allah ya Qadil Hajat. Allahumma qdi hajatina ya Allah ya Arhamar Rahimin. Allahumma Rabbana, malem samangkèn bhâdhân kaulâ nyo'ona dâ' junanna Tuhan Ghustè. Patekka'aghin hajhât bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Allahumma Rabbana, patekka'aghin hajhât bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Hajhât dhunnya kantos akhèrat, ya Allah. Allahumma Rabbana, bhâdhân kaulâ sadhâjâ nyo'ona dâ' junanna Ghustè. Sapora'aghin dhusa bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Ghustè. Pamatèyaghin bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. Saka'dinto pamator, nyo'ona sapora atas sadhâjâ kakorangan. Mekaten ingkang kaulâ saged nyampaikan dalu menika, pangapunten mbok bilih wonten kalepatan. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.